suite. Lǧyal n wass-a, lǧyal ara d-iteddun. D azamul n tmaziɣt, c'est un monument. Il a gagné une place très importante dans les cœurs des générations d'aujourd'hui et celles d'avenir. Et c'est un monsieur qui a réussi à internationaliser la cause berbère, la chanson kabyle, yefka-yas une dimension universelle, une dimension mondiale. Et wagi, je pense, qlil widak i t-ixedmen. Nesḥassef yeǧǧa-yaɣ, mazal-it meẓẓi, mazal neḥwaǧ-it. Aɣref, amennuɣ ɣef tmaziɣt, amennuɣ ɣef tugdut di tmurt n Lezzayer, mazal yeḥwaǧ imeɣnasen. Ad nemmekti kan belli Yidir deg widak yessutunin les détenus en avril 80, yessutuni les détenus en 2001, yessutuni les détenus, le mouvement citoyen 2019, il était toujours pour des causes justes, il a toujours lutté avec ses paroles, d lɛebd yeɣran, d lɛebd iweznen imeslayen-is. Acu ara d-nini, ad s-nessiweḍ kan ṛṛeḥma. Nekkini d yiwen s yis akk i d-nekker, tiyemmatin-nneɣ s yis i ɣ-zzuzunet, les chansons-ines neḥfeḍ-it mi nxeddem la chorale di tuddar-nneɣ. Donc isem-is yeqqim ad yebbeɛzeq, lǧyal d-iteddun, yekteb, il a su écrire son nom en lettres d'or. Ad as-nessiweḍ ṛṛeḥma. Abrid i d-yenǧer, abrid i d-neǧren imeɣnasen nniḍen, widak innuɣen s lfen, widak innuɣen akken nniḍen, ad t-nkemmel, aql-aɣ dagi ad t-nkemmel. Kkren-d une génération assoiffée de liberté, assoiffée de recouvrer notre droit à l'autodétermination, assoiffée de notre culture aussi, tutlayt-nneɣ, numen s tmaziɣt-agi-nneɣ d yemma-tneɣ, ur tettnuzu ur trehhen. Netta yenna-t-id, il a su le dire haut et fort. Ass-agi isem-is d itri, d itri deg igenni, ur t-ntettu ara. Xas akka lǧetta-s tɣab, mi ɣer ṛṛuḥ-is, ayen i d-yeǧǧa, amennuɣ-is, tuɣac-is, lfen-is, zeddig, ad yeqqim, ad yeqqim i lebda.